Da ni'n barod? Clustog. Rhwng y cwysa. Cwysa'n gwasgu'n erbyn y glustog fel dych chi'n teimlo'r cyhyra'n gweithio. Felly, gwasgu ag ymlacio, gwasgu ag ymlacio. Mae'r cyhyra yma'n holl bwysig i helpu chi wrth sefyll, wrth cerdded. Wrth gwrs, pan da ni'n sefyll i fyny ac i lawr, oddi ar y cadar, a'r soffa, da ni'n trio cryfhau clunia a cyhyra'r pen ôl. Yn fama, da ni'n gwasgu ac yn gweithio cyhyra tu fewn i'r goes, ac os ydych chi'n cyfuno ymarferion gwasgu'r pen ôl yr un pryd, mae'r cyhyra yna'n cael ei weithio. Gwasgu, gwasgu. Ac os rydyn ni gyfuno rhywbeth arall, y ffon. Felly dwi am gwasgu'r glustog, gwasgu mhen ôl, ac hefyd codi'r ffon i fyny. Ac yna i lawr, ac yna ymlacio bob dim. Glustog, pen ôl a ffon. Gobeithio bod yn ffon i'n lefel. Gobeithio bod eich ffon chi'n lefel hefyd. Fel hyn, sef yn edrych os di'r ffon ddim yn lefel. Ac wrth gwrs dros yr misoedd diwetha, da ni wedi bod yn gweithio ar ryddhau a cryfhau y cyhyra. A felly, os oes gennych chi braich sydd yn gryfach, wrth gwrs mae'r braich crin di arwain. A falle bod yr braich gwana yn cael ei helpu. Un arall. Gwasgu, gwasgu, gwasgu. Ac yna i lawr. Dewch i ni gael sefyll. Os na fedrwch chi sefyll, wrth gwrs fedrwch chi gario ymlaen efo'r ymarfer yna, tra bod ni gyd yn symud. Felly cwysa ar wahân, da ni am gwthio i lawr, ymestyn y ffon i fyny, ac yna aros. Gnewch cilch hefo'r ffon. Ac os fedrwch chi, mi fedrwch chi blygu'r penaglunia fel bod y ffon yn cylchdroi. Ac yna dwi am newid cyfeiriad. So wrth i ni wneud yr ymarfer yma, mi fedrwch mae'n siŵr teimlo rhan ucha'r corff yn gweithio ar sgwydda, ar breichia, ar chest, cyhyra'r cefn, cyhyra gwaelod y corff hefyd yn symud. Ac wrth gwrs, fel dwi wedi dweud o'r blaen, os oes gennych chi gric mala yn eich sgwydda neu yn y penelyn neu garddwn, mi fedrwch chi jyst symud y ffon nôl ac ymlaen fel hyn, ac wrth gwrs mi fedrwch chi wneud hyn ar eich eistedd hefyd. Felly dwi am swingio ac yna cilch, swingio ac yna cilch. Ac os dwi eisiau cyfuno hwnna hefo gwaith ar gwaelod yn horth, mi fedra i symud yn bwysa o un ochr i'r llall. Cilch ac yna. Unwaith eto, cilch ac yna ymlacio. Dwi am rhoi'r ffon tu ôl i fi, ac yna dwi am codi'r ffon i fyny'r cefn. Felly os dwi'n gwynebu chi fel hyn, dwi'n codi'r ffon, byddwch yn ofalus fel mae'r breichiau'n codi'r cefn bod chi ddim yn gwthio'ch gen a'r pen ymlaen. Triwch cadw'ch hun yn y sefyllfa cywir. Hynny yw chest ar agor a sgwydda chydig bach wedi tynnu nôl a'r polyn neu'r ffon yn codi yn y cefn. Unwaith eto. Ia, gwych. Ac yna, beth am rhoi'r ffon tu ôl i'r cefn, yn eich breichia fel hyn, dwi'n gafel o gwmpas y penelyn. Ac yna dwi am symud o un ochr i'r llall. A mae hwn yn helpu i fi cadw'n sgwydda nôl a'n nghefn gweddol syth. Ac yna dwi am eistedd lawr. Yn ofalus. Cwysa'r agor, so mae'r ffon tu ôl i fi, ac yna dwi am plygu ar top y glin, top y goes, ymlaen ac yn ôl. Ac os ydych chi'n caniatáu'r cefn fynd yn grwn, wel mae o'n anghyffyrddus. Felly codwch eich chest i fyny, ymestyn ymlaen ac yn ôl. A beth am hefyd troi, i'r ochr, ac yna droi i'r ochr arall. A mi fedrwch chi wneud hefo chydig bach o symudiad. Yn hytrach na troi a just dal. I ryddhau a fedra i deimlo cyhyra canol yng nghorff fi'n gweithio. Ac wrth gwrs mae'r ffon yn arbed i fi gwneud y cefn yn grwn. Ac yna ymlacio. Cymerwch anadlu mewn. Aros yma. A na fo. Ymarferion syml iawn hefo'r ffon a'r glustog. Hwyl.